Saludos amigos de YouTube. Hoy les traigo un video de una X5 2002 3.0i, o sea de gasolina. Este vehículo cuando llega a un cuarto de tanque se está apagando. La aguja marca un cuarto de tanque, pocos minutos después el vehículo se apaga. Me lo hizo en una ocasión, por la forma en cómo se apagó, empezó a perder fuerza al acelerar. Deduje que le faltaba gasolina. Me inquietó un poco que marcaba un cuarto, pero por la experiencia sentí que era combustible y asumí que había alguna falla de que no medía bien el medidor de combustible o había otra falla de otro tipo. Le puse 2 galones de gasolina. El vehículo arrancó sin ningún tipo de inconveniente. Había dejado algunos días para encontrar el momento perfecto para solucionar esa situación y ha llegado ese día. Ahora desarmé del lado trasero, debajo del asiento, específicamente el lado del conductor, lado izquierdo, y saqué esta parte que va relacionado al sistema de combustible, este lado aquí, retirando inicialmente esta pieza de aquí, que está agarrada con unas 4 tuercas, 10 milímetros en este caso, para la versión americana. Luego esto va aquí encima, como pueden ver. Lo desenrosqué girándolo hacia la izquierda. Y ya aquí tenemos esta parte. Lo que acabo de encontrar es lo siguiente. Así como ustedes ven aquí, el sello está mal colocado. Lo pueden observar ahí, indicando que por ahí hay una fuga. Y al haber esa fuga, no está llegando combustible a la otra división del tanque, que es específicamente donde va la bomba de combustible que lleva el combustible al riel de inyectores en el motor. Entonces, lo que voy a hacer en este caso es reemplazar el O-ring y ya con esto quedará solucionado. Por lo que puedo deducir, esto sucedió después que se hizo el reemplazo de la bomba, ya que veo que aquí hay una abrazadera diferente a la original. Por aquí se hizo algún trabajo que implicó sacar todo el sistema. Al momento de colocar todo para atrás, el O-ring quedó mal colocado. Y esta es la causa de esta falla, un tanto atípica, pero es la solución a esta situación. Luego estaré dando detalles de cómo me fue en los comentarios, ¿de acuerdo? Muchas gracias, espero que les sirva de mucho y que puedan hacer esta solución de manera doméstica sin necesidad de gastar miles de pesos o incluso dólares, pudiendo con un poco de práctica y de desenvolvimiento podrían realizar esta parte. Agradezco por sintonizar el canal, agradezco que puedan dejar un like, que puedan activar la campanita, que puedan suscribirse y que puedan comentar cualquier tipo de pregunta que tengan sobre esta y cualquier otra situación que se le haya presentado. Estoy más que complacido de servirle y darle la información que pueda. Así que hasta una próxima entrega de Autoservicios Smart Choice. Muchas gracias.